الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Дала мукъалахь тхьовсара Къуръана лаьца, Къуръан дозала лаьца хьоахадаьд вай. باب فضل قراءة القرآن, Къуръан дешара долаш дола дозалах хьоахаду Ӏаламнаха. Элчано, عليه الصلاة والسلام, عن أبي أمامة رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Аби Умамата йоах: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча оалаш хезар шийна. يقول, йоах Элчано: اقرؤوا القرآن, Къуръан дешалаш, فإنه يأتي يوم القيامة, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа из Къуръан شفيعا لأصحابه, ший асхьабашта тӀехьа шафаӀат деш доагӀаргда шоана из, Къуръанца Ӏамал еш, цу Къуръано яхар деш, иштта цу Къуръана тӀехьа дӀагӀолаш, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. وعن نواس بن سمعان رضي الله عنه, ан-Навас бин СамӀана йоах, Даьла раьза хилва цунна, قال, Элчано аьлар аьнна йоах цо, шийна Элча оалаш хезар аьнна: يؤتى يوم القيامة, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, بالقرآن وأهله, из Къуръани, из Къуръан дийша болаш бола ахӀл хьабоалабергба, الذين, уж ба-кх уж, كانوا يعملون به في الدنيا, дунен чухь из Къуръанца Ӏамал еш, цу Къуръан ший хьалха долаш, цу Къуръана тӀехьа лаьтта болаш бола нах. تقدمه سورة البقرة وآل عمران تحاجان عن صاحبهما, царна хьалха Суратул-Бакъара яхаш дола эггара доккха долаш дола сурати, цунна тӀехьа доагӀаш долаш дола сурат Али Ӏимрани, ши сурат хургда царна хьалха, иштта царна хьалха этта, иштта латтаргда уж, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Уж нах юхабетташ, жожагӀатен Ӏазапа юхабетташ. Ӏусман бин Ӏаффана йоах, Даьла раьза хилва цунна: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар аьнна: خيركم, шух дикагӀвар малув аьнначул тӀехьагӀа, من تعلم القرآن, Къуръан Ӏомадаь, وعلمه, из Къуръан дӀахьийхавар ва шоана, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Къуръан ше Ӏомадаь, цӀена Ӏомаде дезача тайпара, нийса тажвидаца, и кхычарна из дӀахьеха-хьехаш дӀаваха волаш вола саг эггара дикагӀвар из ва-кх, йоах Элчано. Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва цунна: قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар яхаш йоах Ӏайшата: الذي يقرأ القرآن, Къуръан дешаш хинна волаш вола саг, وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة. Из Къуръан атта хьавӀашагӀтӀехьадаьнна, цӀена деша а дешаш, нийса деша а дешаш, иштта из Къуръан цӀена лоаттадаь, тажвидаца нийса дийша волаш вола саг, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала кхелла долаш дола малейкаш да, цу малейкашца цхьана Дала иштта вергва из, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. والذي يقرأ القرآن, Къуръан дийша волаш вола саг, ويتتعتع فيه, из Къуръан деша кӀезига хала долаш, мотт кӀал ца боалаш, иштта хӀаьта а шийна из хала долашкахьа а, из деша а дешаш цунна къахьийга волаш вола саг, له أجران, цу сага шозза дукха маьл болаш хургба шоана, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. وعن أبي موسى الأشعري йоах, Даьла раьза хилва цунна: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар аьнна йоах цо: مثل المؤمن, иман диллача сага куц, الذي يقرأ القرآن, Къуръан дешаш хинна волаш вола, مثل الأتروجة, утруджа яхаш болаш болча сомех тара хургва из. Утруджа яхаш болаш бола сом ба, эрсий меттала аьлча лимон я-кх из. Цунах тара ва из, йоах Элчано. ريحها طيب, цун хьайоагӀаш йола хьаж хоза я, وطعمها طيب, цун болаш бола чам а хоза ба. Иштта ва шоана Къуръан деша а дешаш, цу Къуръанца Ӏамал еш волаш вола саг. ومثل المؤمن, иштта иман диллача сага куц, الذي لا يقرأ القرآن, Къуръан ца дешаш волаш вола. Ламаз да цун, марха да цун, деррига хьажол да цо, кхы дӀахо дӀа мел долаш дола Ӏибадат да цо, бакъда Къуръан дешаш вац из, е Къуръан Ӏомадаь вац из. كمثل التمرة, хурмах тара ва из, йоах Элчано. لا ريح لها, шийга хьайоагӀаш хоза хьаж яц цу хурмай, وطعمها حلو, бакъда цун чам хоза ба, йоах Элчано, мерза ба. ومثل المنافق, мунафикъ сага куц, الذي يقرأ القرآن, Къуръан дешаш хинна волаш вола. Бусалба ва со яхаш, иштта лелаш ва из, бакъда мунафикъал долаш ва-кх из саг. ХӀаьта Къуръан деш цу наха юкъе, бусалба наха юкъе Ӏохувшаш, иштта из дешаш ва из. كمثل الريحانة, райхьана яхаш болаш болча сомех тара ва из, аьннад Элчано. Райхьана яхар сом фу сом ба? ريحها طيب, цун хьайоагӀаш йола хьаж хоза я цун, وطعمها مر, бакъда цун чам къахьа ба цун. ومثل المنافق, мунафикъ сага куц, الذي لا يقرأ القرآن, Къуръан ца дешаш хинна волаш вола, Къуръанца Ӏамал йоацаш волаш вола мунафикъ саг, كمثل الحنظلة, хьанзала яхаш болаш болча сомех тара ва из, ليس لها ريح, е хьайоагӀаш хоза хьаж яц цун, وطعمها, цун чам مر, къахьа ба, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Ӏумара йоах, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамара аьлар аьнна: إن الله يرفع بهذا الكتاب, укх Къуръанаца Дала лакхбу шоана нах. ويضع به آخرون, иштта дӀахо кхыбараш укх Къуръанаца Дала ӀотоӀабу шоана, Дала сийсазбоах шоана. Къуръанца Ӏамал хьаеш волаш вола саг Дала сий ду цу сага, Дала лакхву из, Дала веза ву из. Къуръанца Ӏамал йоацаш, из Къуръан букъ тӀа тесса волаш вола саг Дала дунен, къематдийнахьа иштта сийсазвоаккхаргва из, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Ибн Ӏумара йоах, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу шиннена, عن النبي, Пайхамаро дийцад цар, قال, Элчано аьлар аьнна: لا حسد إلا في اثنتين, шин сагагахьа мара хьагӀ яц шоана. Ши сагагахьа хьагӀ яхар яхь лаца езар-кх цу шин сагаца яхь. رجل آتاه الله القرآن, Дала шийна Къуръан денна долаш вола къонах ва из. Из Къуръан Ӏомадаь, из Къуръанца Ӏамал еш хинна волаш дола дегӀ да из. فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار, дийнахьа-бийсан хӀара сахьат чухь из Къуръан дешаш, из Къуръан дӀахьехаш, из Къуръан хьалха долаш, цу Къуръанца Ӏамал хьаеш волаш вола саг ва. ورجل, иштта къонах ва, آتاه الله مالا, Дала рузкъа денна, فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار, дийнахьа-бийсан хӀара сахьат чухь из шийна Дала хьаденна долаш дола рузкъа дӀатенна волаш вола, Даьла духьа из ший рузкъа лоаттадаь волаш вола къонах ва шоана, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. عن البراء بن عازب رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва Бараъ бин Ӏазиба, цо йоах: كان رجل, цхьа къонах вар йоах, يقرأ سورة الكهف, Суратуль-Кахф яхаш долаш дола сурат дешаш вар из. وعنده فرس, цунгара цхьа говр яр, مربوطة بشطنين, шин дирста дӀайихка йолаш. فتغشته السحابة, цӀаьхха морх тӀаийна, иштта морх, цхьа Ӏаьржа морх тӀакхаьчар цунна. فجعلت تدنو, из морх хьагарга йолаелар цунна. وجعل فرسه ينفر منها, из бӀаргадайна йолаш йола говр цӀаьхха кхераенна, дӀа-хьа ада йолаелар из. فلما أصبح, Ӏуйранга ше ваьннача хана, Даьллахь, ма чӀоагӀа болх ба-кх ер аьнна, элча волча ваха, дувцаргда-кх аз ер аьнна, элча волча вахар из. Элча волча вахачул тӀехьагӀа, فذكر ذلك له, элчанга дӀадийцар цо из. فقال, элчано аьлар цунга: تلك السكينة تنزلت للقرآن, из хьона тӀабена болаш бола из болх тем бар хьона из, малейкаш дар хьона из, хьога ладувгӀа аьнна, хьо Къуръан дешача заман чухь хьога ладувгӀа даьхка долаш дола малейкаш дар хьона уж, аьлар йоах элчано, عليه الصلاة والسلام. Ибн МасӀуда йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. قال, элчано аьлар аьнна йоах цо: من قرأ حرفا من كتاب الله, Даьла китабах цхьа хьарф дийша волаш вола саг, فله حسنة, Дала цунах цхьа дика язде да цунна. والحسنة, из цхьа дика, بعشر أمثالها, цун нигатага хьежжа Дала иттанга совдоаккхаргда из. لا أقول, ше яхац шоана, йоах элчано, ألف لام ميم яхаш долаш дола кхо алап حرف, цхьа хьарф да яхац шоана ше. ولكن, хӀаьта ше яхаш дар, ألف, алиф, حرف, цхьа хьарф да из, ولام, лам, حرف, цхьа хьарф да из, وميم, мим, حرف, цхьа хьарф да из. Уж кхо алап, цу кхаь алапах 30 маьл хургба шоана, из да шоана ше яхар, йоах элчано, عليه الصلاة والسلام. Ибн Ӏаббаса йоах, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу шиннена: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла элчано аьлар аьнна йоах цо: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن, Къуръанах цхьаккха хӀама Ӏома ца деш, Къуръанах хӀама ца ховш, дӀакхалха волаш вола къонах, из мишта ва аьнначул тӀехьагӀа, كالبيت الخرب, дийха долаш долча цӀенах, даьсса долаш дола, валлахӀи, шийга хӀама чудоацаш долча цӀенах тара ва из, аьннад элчано, عليه الصلاة والسلام. Цу даьсса цӀено, валлахӀи, сага пайда бе боацаш тара, иштта пайда хургбац цунга, йоах элчано, عليه الصلاة والسلام. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу шиннена, цо йоах, пайхамарах дувц цо, элчано аьлар аьнна: يقال لصاحب القرآن, Къуръан дешаш хинна волаш волча къонахчунга кхоана доагӀача къематдийнахьа аргда: اقرأ وارتق. Из Къуръан Ӏодеша, Ӏа дийшача тайпара, иштта даржангахьа лакхавала, кхы а хьалакхавала аьнна, хьалакхавоаккхаргва из къематдийнахьа. Дала ялсмален моттигаш, лакхера моттигаш ергья цунна. ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. Дунен чухь Ӏа из Къуръан дешарах тарра, хоза, цӀена тажвидаца тахан иштта Ӏодеша из аьнна аргда цунга. فإن منزلتك عند آخر آية تقرؤها. Из Ӏа дийша долаш дола тӀеххьара аятах, долаш долча аятах санна Дала хьа моттиг тахан из моттиг я хьона аьнна, Дала ялсмален йолаш йолча, эггара дика йолаш йолча ялсмален моттигашкахьа иштта нийсвергва из, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Абил Муса, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, пайхамаро аьлар аьнна йоах цу Абу Мусачо: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар аьнна: تعاهدوا هذا القرآن, ер Къуръан дагахьа Ӏомаделаш, йоах Элчано. Массахана из керда доахаш, деша а дешаш, иштта из Къуръан дешалаш, Ӏомаделаш. فوالذي نفس محمد بيده, аз сай даьхка кхелла долаш долча Даьлах дув буъ шоана, из Къуръан дицдала геттара чӀоагӀа дицлуш да шоана из Къуръан, из Ӏом ца деш, из Ӏомадаьчул тӀехьагӀа из лора а ца деш, дӀаваха волаш вола къонахчоа кхоана доагӀача къематдийнахьа Ӏазап хургда цунна, иштта дицдалар сиха да цунна из Къуръан, дӀахийца йолаш йола инкал санна дӀаедарах тарра дицдалар сиха да шоана, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. وعن ابن عمر رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва Ибн Ӏумара, йоах: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар аьнна: إنما مثل صاحب القرآن كمثل الإبل المعقلة. Ер Къуръан дешаш волаш вола сага куц мишта да аьнначул тӀехьагӀа, дӀайихка латташ йолаш йола инкалах тара ва шоана из. إن عاهد عليها, из инкал цо нагахьа санна лорайойя, дӀайихка а йихка, أمسكها, иштта шийна гарга йолаш лораергья цо из. وإن أطلقها, нагахьа санна цо из дӀа ца ехкаш, иштта дӀахецаяхьа, ذهبت, дӀагӀоргья из. Иштта сиха ер Къуръан дицлу шоана, даим йолча заман чухь Къуръан Ӏомадеши, дешаши, цунца къахьегалаш, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, Муса аль-АшӀари, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар аьнна, йоах Муса аль-АшӀаричо: لقد أوتيت مزمارا من مزامير آل داود. Дауд тӀехьенна Дала енна долаш долча зурамах тарра зурма енна вар-кх хьо, хӀай Муса аль-АшӀари, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Дауда Дала муӀам хоза беннабар цунна. Цо дешача хана хӀама хоза дешаш вар из Дауд, из а цун тӀехье а. Иштта хьона деннад хьона тахан Ӏа дешаш дола Къуръан хоза дешаш ва хьо, Ӏайха из Къуръан дешача хана хоза дешаш хилалахь аьнна, иштта васкет деш вар шийга йоах Муса аль-АшӀари. ТӀаккха йоах Элчано дӀахо цунга: لو رأيتني وأنا أستمع لقراءتك البارحة. Хьо волча аз Къуръан дешача хана хьога ладувгӀа аьнна вена вар хьона ше. Ше бӀаргавайна валар-кх хьона, аьлар йоах Элчано, хьога ладувгӀаш. Хьога иштта гаьна ладувгӀаш латтар ше, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Ше хьога ладувгӀаш бӀаргавайна валарехьа, гӀадваха хургвар-кх хьо аьнна. Иштта аьлар йоах Элчано шийга. وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу шиннена, قال, йоах цо: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча оалаш хезар шийна: قرأ في العشاء بالتين, سورة والتين والزيتون яхаш долаш дола сурат дийшар Даьла Элчано цхьан сайран, ламаза латташ тхо. فما سمعت أحدا أحسن صوتا منه, цу Элчанал хоза йолаш йола оаз, цо из Къуръан дешача хана цул хоза дешаш саг ма хезавацар сона, аьлар йоах укхо, аль-Бараъ бин Ӏазибо. ТӀаккха. وعن أبي لبابة بشير بن عبد المنذر رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар аьнна йоах укхо, Аби Лубабат Башир бин Мунзиро: من لم يتغن بالقرآن, аьннад Элчано, Къуръан деша, хоза деша аьттув болаш, из хоза ца дийша волаш вола саг, муӀамца хоза из ца дийшаш хинна волаш вола саг, فليس منا, сох вац, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Сох вац из, ший аьттув ма боалла, хоза ший аьттув болча хана из Къуръан хоза деша дезаш, цу ший Къуръанца Ӏамал еш ва кхара волаш вола бусалба саг. Ибн МасӀуда йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: قال لي النبي, цхьан дийнахьа Даьла Элчано аьлар шийга: اقرأوا علي القرآن, Къуръан дешал шийна тӀа, аьлар йоах Элчано шийга. فقلت, аьлар ше Элчанга: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, أأقرأ عليك وعليك أنزل؟ Ай, мишта деш аз хьона тӀа из Къуръан? Ай, хьона тӀа доссадаьдий из Дала, аьнна, аьлар ше. قال, пайхамаро аьлар шийга: إني أحب أن أسمعه من غيري. Хьогара тахан из ладувгӀа, Ӏа дешаш хьога ладувгӀа ловш ва ше, аьнна, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. فقرأت عليه سورة النساء. Ниса яхаш долаш дола доккха сурат дийшар ший цунна тӀехьа. حتى جئت إلى هذه الآية, укх аятага дӀатӀакхаччалца: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا яхаш долаш дола аят дӀатӀакхаччалца дийшар ший цунна тӀехьа. ТӀаккха قال, тӀаккха аьлар Элчано шийга: حسبك الآن, хӀанз тоъаргда хьона, аьнна, аьлар йоах Элчано шийга. فالتفت إليه, из волча оагӀорахьа дӀавийрзар ше, فإذا عيناه تذرفان, велхаш волаш, бӀарг белхаш волаш латтар йоах Элча, عليه الصلاة والسلام, из ше Къуръан цига кхаччалца дийшача хана. ТӀаккха عن أبي سعيد الرافع بن المعلى رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо йоах: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар аьнна шийга йоах цо: ألا أعلمك أعظم سورة في القرآن, Къуръан чу эггара доккха долаш дола, эггара тӀех деза долаш дола сураташта юкъера сурат дувций ший хьона, Ӏомадий ший хьона, аьнна. قبل أن تخرج من المسجد, хьо маьждигера дӀааравалалехь, маьждиге аравала аьнна гарга волаш вар ше. ТӀаккха Элчано, فأخذ بيدي, са кулг хьа а лаьца, юха иштта маьждиге юха хьачувоалавир со. فلما أردنا أن نخرج, юха цхьаькхаза тхо маьждиге арадовла аьнна тхо лайнача хана, из тхьовра Элчано аьнна долаш дола уж дешаш, юха цхьаькхаза кердадаьхар ше, йоах цунга цу Элчано. قلت, аьлар аз цунга: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, إنك قلت لأعلمنك أعظم سورة في القرآن, Къуръан чу эггара деза долаш дола сурат хьехаргда аьннадар Ӏа шийна, аьнна. قال, Элчано аьлар йоах тӀаккха: الحمد لله رب العالمين яхаш долаш дола ворхӀ аят да хьона, уж аяташ дешаш хилалахь, аьлар йоах Элчано. Суратуль-Фатихьа, тахан вай дешаш дола ламаз бисмал да-кх из. Из ламаз бисмал дешаш хилалахь, аьлар йоах Элчано. Из да хьона эггара тӀех доккха сийлахь долаш дола аяташта юкъера, сураташта юкъера сурат, аьнна. ТӀаккха йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام: قل هو الله أحد яхаш долаш дола сурат дийша волаш волча сага, والذي نفسي بيده, аз сай даьккхел долаш долча Даьлах дув буъ, إنها لتعدل ثلث القرآن, Къуръан кхоалагӀа долаш дола дакъа дийшача сага санна йоал хургья цунна, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цхьан дийнахьа шоаш Ӏохайша багӀаш асхьабаш йоах, Элчано аьлар шоашка йоах: أيعجز أحدكم أن يقرأ بثلث القرآن, Къуръан кхоалагӀа долаш дола дакъа деша низ кхоачаргбарий шун, аьнна. ТӀаккха فشق ذلك عليهم, цхьа иштта кӀезиг-дукха хала хилар тхона из йоах, хӀана аьлча Къуръан кхоалагӀа долаш дола дакъа деша дукха ха цунах езам даьр. ТӀаккха فقالوا, аьлар оаха йоах: أينا يطيق ذلك يا رسول الله, ай мишта низ кхоачаргба тха из деша, аьнна. فقال, Элчано аьлар тӀаккха: قل هو الله أحد الله الصمد яхаш долаш дола из Къуръан сурат дийша волаш вола саг кхоалагӀа долаш дола дакъа дийшача сага санна йоал хургья цунна, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Анаса йоах, Даьла раьза хилва цунна, أن رجلا, цхьа къонах, قال, Элчанга аьлар цо: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, إني أحب هذه السورة, из قل هو الله أحد яхаш дола сурат дукха дезаш ва ше, аьнна, аьлар цо. قال, пайхамара аьлар цунга: إن حبها, нагахьа санна из хьо дукха дезаш вале ахьа, أدخل الجنة, Дала ялсмале чу вахийтаргва-кх хьо, аьнна, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цхьаькха а Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: ألم تر آية أنزلت هذه الليلة, тахан укх бийсан чухьа десса долаш дола, эггара дикагӀа долаш дола, эггара сийлахь долаш дола аяташта юкъера аят хой шоана, аьлар йоах Элчано. Цу тайпа долаш дола аяташ вӀалла десса доацаш. Уж фу аяташ дар аьлча, фу сураташ дар аьлча, قل أعوذ برب الفلق яхаш дола сурат дар, ва قل أعوذ برب الناس яхаш долаш дола сурат дар. ТӀаккха Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, يتعوذ من الجان وعين الإنسان, адамий бӀаргагӀий, жиний долаш долча лазарагӀий, иштта أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аьле, е أستعيذ بالله аьле, иштта лоралуш вар из, иштта тасбихьаш йоалаеш. حتى نزلت المعوذتين, уж ши сурат доссалца. Уж ши сурат дессачул тӀехьагӀа уж ши сурат дешар цо йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Кхы цхьа, кхы дӀахо болх ца беш. ТӀаккха йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, Абу ХӀурайрата дийца долаш долча хьадисагахь: من القرآن, Къуръанах да, йоах Элчано, سورة, сурат да, 30 آية, шийгахьа 30 аят долаш. شفعت لرجل, иштта къонахчоа шафаӀат дергда цо, حتى غفر له, Дала цунна гешт даллалца. وهي, сурат фу сурат да? تبارك الذي بيده الملك. Суратуль-Мулк яхаш дола сурат да, из сурат дийша волаш волча сага из йоал хургья, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام: من قرأ بالآيتين من آخر سورة البقرة, Бакъара яхаш долаш долча сурата чухьа тӀеххьара долаш дола сурат, аяташ дийша волаш вола саг цу Бакъарат суратах, бийсан цо из дешае ахьа, كفتاه, Дала кхоачам бергба цунна, Дала лоравергва из во долаш долча хӀаманагӀий, харцача хӀаманагӀий, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Элчано йоах цхьаькха хьадисагахь: لا تجعلوا بيوتكم مقابر, шоай цӀенош кашамаш тара ма делаш. إن الشيطان, шайтӀа, ينفر, из дод шоана, من البيت, цӀагӀара дод из, الذي تقرأ فيه, шийна чу хьо Суратул-Бакъара яхаш долаш дола сурат дешаш долаш дола цӀагӀа чу, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цхьаькха а йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, ер КаӀб вакхер, عن أبي بن كعب رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, йоах цо, Даьла Элчано аьлар аьнна: يا أبا المنذر, хӀай Абул-Мунзир, аьлар шийга йоах Элчан асхьабо: أتدري أي آية من كتاب الله معك أعظم؟ Дала доссадаь долаш долча сураташта юкъера, аяташта юкъера тӀех деза долаш дола, тӀех доккха долаш дола сурат хой хьона, довзий хьона аьнна. قلت, цу Элчана жоп луш аьлар ше йоах цунга, Элчанага: الله لا إله إلا هو الحي القيوم яхаш долаш дола вай Аятул-Курси оал цох, из Аятул-Курси долаш дола аят, из дешар да аьнна аьлар ше йоах. فضرب في صدري, пайхамаро гӀадваха цигача ший накха хӀама техар шийна йоах. Цигача аьлар йоах пайхамаро: ليهنك العلم أبا المنذر, Дала Ӏилмангахь соввоаккхийла хьо, беркатагахь соввоаккхийла хьо аьнна, иштта хоза кхаъ баьккхар шийга йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. عن أسيد بن حدير, Усайд бин Хьудайр яхаш хиннав пайхамара ансарех саг ва ер, пайхамар хьавалалехьа иман диллачарех хиннав ер, иман диллар хоза хиннад укх сага. Укхо иман диллар бахьан долаш Мадинате болаш бола дукхача наха иман диллад, хӀана аьлча ер аьла волаш саг хиннав ер цар. ТӀаккха укхо иман дилладале, оаха иман дилларгда аьнна, бусалба дина тӀаийцад цар массанена а. ТӀехьа пайхамара чӀоагӀа накъаваьнна, иштта пайхамара уллув лаьттачарех дегӀа дегӀ да ер. ТӀаккха укхо йоах: قال بينما هو يقرأ من الليل سورة البقرة, цхьан дийнахьа Суратул-Бакъара яхаш дола сурат ше дешаш вагӀача хана, وفرسه مربوطة عنده إذ جارت الفرس, цӀаьхха йиххе латташ йола, дӀайихка латташ йола говр цхьа ший тайпа тохаенна, цхьа удаш дӀа-хьа корзагӀъяьнна йолаелар из. ТӀаккха из корзагӀъяьнна йолаелчул тӀехьагӀа فسكت, сецар со йоах, хӀама кхы Къуръан дӀахо дӀа ца дешаш. Говр а сецар йоах шийцани. ثم قرأ, цул тӀехьагӀа цхьаькхазлах юха дийшар аз из, فجارت الفرس, тхьовра санна из говр юха цхьаькхазлах корзагӀъяьнна йолаелар из. ТӀаккха а юха соцадир ше из Къуръан. ТӀаккха кхозлагӀа ше из юха Къуръан дешаш доладаьчул тӀехьагӀа, тӀаккха цхьаькхазлах юха корзагӀъяьнна из йолаенначул тӀехьагӀа цигачара дӀавахар со йоах. وكان ابنه يحيى, Яхья яхаш кӀаьнк хиннав цун зӀамига, цу говра юхе уллаш. Цо цун хӀама дар кхераш, кӀезига цу кӀаьнка къахийта, кхы дӀахо ца дешаш дитар аз из йоах. حتى ما يراه فلما أصبح حدث النبي صلى الله عليه وسلم. Сигала со ура хьежача хана сай корта, رفع رأسه إلى السماء, сигала корта ура айбир цо, корта ура айбе бенгехьа, са сигалара цхьацца хӀама бӀаргадайра цунна йоах тамашийна. Элча волча шоллагӀча дийнахьа вахар со, Элчанга дӀадувцаргда-кх аз из хӀама аьнна. فقال, цигача Элчанга ше из дӀадийцачул тӀехьагӀа Элчано аьлар шийга йоах: اقرأ يا ابن حدير, хӀай Ибн Хьудайр, Къуръан дешалахь, Къуръан дешалахь, дешалахь аз Къуръан, кхы а дӀахо дӀадийша далар аз Къуръан аьнна, иштта аьлар шийга йоах Элчано. قال, тӀаккха Элчанга аьлар ше, цу юхе уллаш кӀаьнк вар ше, цу кӀаьнка цо хӀама дар кхераш, иштта сецар со аьлар йоах. Цигача тӀаена цхьа моарх яр, цу моарха юкъе гӀолла цхьа ший тайпа долаш лур бӀаргадайра сона, цхьа чӀоагӀа тамашийна болх бар хьона сона бӀаргабайнар, я РасулаллахӀ, фу хӀама дар из аьнна аьлча. Цигача Элчано аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام: تلك الملائكة, малайкаш дар хьона уж, из Къуръан Ӏа дешача хана, хьа Къуръанга ладувгӀа аьнна даьхка долаш дола малайкаш дар хьона уж, аьлар йоах. Из Къуръан соца а деш, хьо Ӏуйранга ваьнна валарехьа, нах цу малайкашта бӀарахьежаш, иштта из Къуръан дешаш вагӀачарех хургвар хьо, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта хьоахадаьд вайна Элчано Къуръан дешари, Къуръан дешар цунца вай сутара хила дезаш хилари, Къуръан Ӏомадари, Къуръан Ӏомадар меттала, из Къуръан цӀена Ӏомаде дезача тайпани, тажвидацани нийса из Ӏомадар да хӀара волча бусалба сага тӀехьа. ХӀана аьлча Дала Къуръан тӀехьа: «ورتل القرآن ترتيلا», цӀена хоза тажвидацани нийса дешалаш из йоах Дала. Дала амар ду вайга Къуръан Ӏомаде, Къуръан деша а, тӀаккха цу Къуръанцани вай Ӏамал хьаяр а. Къахетаме волча Дала Къуръан дийшачарех а, цу Къуръана шафаӀат дергдолчарех а, кхоана доаллача къематдийнахьа иштта ялсмале чу цхьана нийсдечарех долда вай. Дала вай Ӏамал, вай Ӏибадат, вай мархаш, вай ламаз къоабал долда. Дала дика дечарех, Дала нийсдечарех долда вай хӀаравар. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.